жатқан халқымыздың азап оқыбәтлеріне ауаз болып дүнияға оны аңлатты. Менің халқым мана мұшы сұрты тұрып атқалла, пидакарла болып мұ айны көдіңға Абдувели Айыптек, мұшы Халмұрат Ойғырдек, Абдырахмандек гуалықтың өткізген ыстықылалыны башқырып атқан баллаға қараңлы әр күні партылған сүкітіні ашқып атқан балладек, ма намайшыны ашқып атқан дүнияның әм ерді намайшы ашқып атқан қарындашларымыздек, ұзым мұддәтлік Абдырхимжанды көдіңлар тоқтымай ашқып атыдым. Түркияды болып атыды, Голландияды болып атыды, Норвегияды болып атыды, Швейцарияды болып атыды, Австралияды болып атыды, Канадада болып атыды, Америкада болып атыды. Халқымыз ұзын мұддәтлік жабалық намайшыны үстіге еліп, әтті олмаланың ішіден алым дамолыларымыз ә, бізнің дейіне